Tere hea vaataja, Toodz olen. Täna räägin teile mängust, mille pealkiri on GTA 5 ja räägin sellest mängust võtmes arvamusvideo. Ehk siis tegu ei ole arvustusega, tegu ei ole ülevaatega, vaid toon teieni oma arvamuse ja oma mõtted selle mängu kohta. Laias laastus võiks mängu jagada kaheks. Single player ja multiplayer. Ja enne kui nende game mode'ide juurde asun, siis mainiksin ära, et mängin mängu platformil PC. Ehk siis tänase päeva seisuga on poolteist aastat tagasi konsoolidele välja tulnud mäng olemas ka siis arvutite peal ja on tulnud siia juurde ridamisi uuendusi ja on tehtud siis ka graafika poolt paremaks, lisatud on siis võrreldes siis esialgsete PC-siga first person vaade. Palju see juurde annab on ise küsimus, aga olemas ta on. Ja mäng on loomulikult ilus, nõuab ka päris korraliku arvutit, mida te kardate, ma ei tulista teid. Võibolla tulistin ka. Aga noh, tasus ilmselt ootamist siis PC-inimestel. Mina võin küll seda väita, et tasus ootamist. Aga single player juurde. Single playeri kohta hästi lühidalt võibolla nii palju, et storyt ma praegu hetkel puudutama ei hakka. Kes mängib mängu single playeri pärast, tahab seda kindlasti ise läbi mängida ja kuna story ei ole just selles mängus selline eriti tugev või noh, midagi väga erilist, ütleme nii, story on okei, aga ei ole mitte väga mitte midagi erilist, siis võibolla nii palju, et tegu on siis kurjategijatega, esimest kurjategijat te juba nägite, see on mul kleidis härrasmees. Trevor, tahad sa meile sellest rääkida? Ei taha. Okei, ära siis räägi. Teiseks tegelaseks, keda sa kasutada saad ja tegelisi saab mängu jooksul pidevalt ka vahetada, on neegripoiss Franklin, kes on siuke noorem härrasmees ja on ka Michael, kes on siis Trevoriga kunagi kuritegelikult eel olnud. Eks siis sisu on see, et kunagi on tehtud üks kuritegu, mis läks vähe nihu ja saavad siis vanad pettid ja noor pett kokku ja hakkavad jälle kuritegelikul teel oma elu järgi parandama. Kuritegelikul teel. Väga keeruline. Praegu siis on kaadris Michael, nagu räägitud sai, kes on pestab oma naisega ära leppinud. Võibolla lühidalt karakterite kohta ka nii palju, et Franklin, nagu öeldud, on siuke noor härrasmees, neegripoiss, kes siis alles otsib oma kohta elus ja siin kaadris olev härrasmees Michael on siis vana pätt, kes on, kelle, kuidas ma seda viisakalt siis ütlen, kellel on kaks last ja naine, kõik on omamoodi väikse kiiksuga ja peab selle mängu kohta, single playeri kohta ütlema seda, et kõik karakterid siin mängus on ikkagi päris tugevad omamoodi kiiksuga ka kõrvaltegevused, kõrvaltegelased ja taha, näe, poeg, keid rattaga sõitmas. Jaa, võta tandeme, kui Chick ta koht, mis asja. Okei, selge, võta tandeme, tubli poiss. Poiss on tubli 20 plus, võibolla isegi 30, pole päeva kordagi töölge, päeva jälvepäe eesti keel, pole ühtegi päeva elus tööl käinud. Tütar on mingisugune hull, kes arvab, et ta on staar ja samamoodi ma saan aru tööga väga kokku puutunud ei ole. Naine on niimoodi kodupere naine, kes saeleb ringi siis erinevate treeneritega, selline elu siis Michaelil. Ja kõige värvikam tegelane, nagu mainitud ja alguses näidatud sai, on loomulikult Trevor, kes siis on täielik maniak, psüh ja igasugused piirid on sellel vennal maas mingisuguseid kohati nagu tundub, et mingid tunded on, aga siuke arusaamine elust ja asjadest on täiesti omamoodi ja võiks öelda isegi väärastunud, aga noh, see väärastunud on nagu siuke suhtelne mõiste, kelle suhtes siis. Siis, läks nüüd pikaks selle mängu algusest rääkimine. Mängu jooksul tuleb sul teha peamissioone ja kõrvalmissioone on võimalus lisaks teha. Näitan siis nii palju siit ära, et ei, ma ei taha midagi muuta. Statside alt on võimalust vaadata, palju siis mängust läbitud on. Näha on see, et mul on peamissioonist on tehtud 69-69, eks mäng on 100% läbi, aga kogu mängust on täitunud 85%. Üks asi, mis mul siin ei meeldi, on see, et 100% saavutamine on väga-väga keeruline. Eks siis tuleb siit otsida kaardi pealt, mis on tegelikult tohutu suur.
ja mis on jälle selle mängu positiivne külg, et kaart on suur, tegevusi on palju, langevarju hüpped, lennukitega lendamine, mängi tennist, pillu nooli, käi kinos, ma arvan, et kõiki tegevusi ma ei ole proovinud, sõida autodega, võidu, tsiklitega, võidu ostamale kinnisvara, tegemist on kõvasti, et see on väga positiivne külg, aga üks ülesanne on otsida kuskilt kaardi pealt näiteks alla kukkunud UFO jupid üles, mis minu mõelest on täiesti võimatu. Voice acting selles mängus, seda me teile hetkel ilmselt näidata ei saa, on väga hea. Väga hästi sisse loetud tekstid, väga ilmekalt, väga, pean isegi ütlema, naljakalt kohati ja täiesti sundis mind mängu kuulama ja no, iga kord, kui mingisugune story osa käsil oli, siis võttis ka näo muigele, et on kirjutatud väga hästi ja ka sisse räägitud väga hästi. Mis siis veel lisada? Lisaks sellele, et siin on peamissioon, mida ma korra näitasin, on kõvasti side-missioone, ehk siis kõrvalmissioone ja mulle meeldib väga see, et mäng ei sunni siit sarnaselt minu poolt eelnevalt mängitud mängudele, milleks olid samuti open world mängud pealkirjaga Mafia 2 ja Sleeping Dogs. Mafia 2 oli puhtalt tegelikult see, et sa pididki mängima ainult peamissiooni, kui kõrvalmissiooni peale hakkasid minema, siis tegelikult ei olnud seal midagi teha või tegelikult paus olla ei olnudki seal kõrvalmissioon Mafia 2. Siin mängus on kõrvalmissioonid olemas, tegevust on küll, aga saad ise valida, kas sa teed peamissiooni, mängid mingi kõrval asju ja millises järjekorras sa asju teed. Teed ühe peamissiooni ära, lähed kõrvalmissioonide peale, teed muid tegevusi, jooksid hüppad ringi. See on nagu see, mis mulle selle mängu juures väga meeldib. Otsi, mis on õnnetus juhtunud. Tundub, et siin on hea täitsa isenevast. Opa, mis siin on nüüd siis? Ma arvan, et politsia on mu peal nüüd kuri. Ja kokkuvõtteks võiksin tegelikult selle single playeri kohta öelda seda, et minu jaoks on single player kogemus, kus kuidas siis see ütelus on meil, et kus meepotis on ainult paar pisikest tõrvatilka. Ma saan huvitav minna praegu ka kohe multiplayerisse siit. Game, online, et näiteks teile multiplayerit ka, go! Lisaks siis mainitult singleplayerile on olemas multiplayer. Ja selles osas mul on täiesti vastakad tunded, et ma olen singleplayeri läbi teinud ja kokkuvõtteks ütlen, et meeldis väga julgen singleplayeri puhul kõhklematud kahtlemata soovitada seda kõikidele mänguhuvilistele. Multiplayer see vastu on minu jaoks pettumus. Ootasin mängult oluliselt rohkem ja esimene asi, mis kohe nagu silma ja pidada näete praegu väga edukalt ka ise, on need samad laadimisajad. Põhimõtteliselt võin on siin vaikselt silma looja lasta ja oodata, millal ta siis siin selle multiplayeri sisse loeb ja päris tihti on ka see, et igakord ta ei ühendage onlineiga ära. Ja kui meil läheb praegu selle onlineiga ühendamine hästi, siis võibolla te näete väga suurt teist boonust, mille nägemise tõenäosus ei olegi nii väike. Ehk siis, ahaa, ühendaski ära, super, kõige aega võttis, minut umbes või. Milleks siis võib öelda, et mäng on täis häkkereid. Ja mida see siis näitab? Tegelikult näitab see seda, et kui sa juba lähed seda teed, et hakkad häkkima, siis suure tõenäosuse see mäng ei paku sulle huvi ja sa oled valmis riskima sellega, et sa lased endal akkaunti ära pännida. Jah, neid pänne on tulnud ka päris palju, aga see rikub päris korralikult teiste inimeste mänguelamuse ära. Siin on minu siis multiplayeri karakter. Kuna peategelaste sellest ütegi naisterahvast ütlarlast ei olnud, siis tegin sellise proua preili neiu, kes on suhteliselt maniakaalne, pean ütlema, sellepärast, et ta käitub täpselt nii, kuidas ma tahan teda käitumat näha. Lisaks autodele loomulikult on siin mängus ka igasuguseid muid sõidukid, lennukid, helikopterid, ka mootorrattad. Ilmselt võtan ka siit mootorratta ja lähen linna peale natuke kruisima. Muidugi ka
Jah, mu tsikkel on kuskil jooksus, ilmselt hästi õhku. Järelikult ma ei võta tsiklit, võtan selle auto siis siit. Väga palju ma siin sees ei ole olnud multiplayeris, olen kuskil 20 rank või kuskil seal alla peale vist natukene. Ja loomulikult on hea asi nii single kui multiplayeri puhul see, et sa saad... See on, ei ole, see inimene tuleb vastu. Valged täpid kaardi peal on inimesed, et sa saad ka otsustada, mida sa teed. Tegevusi on väga palju. Kui ma ta maha lasen, kas tal on paha või? Maha lased ise mida otsus. Oi, saigi surma, vaene mees. Ja... No, nagu siingi näha kaardi peal. On tegevusi päris mõnusad, praegu mul... praegu ei näita, mul on politsi sabas sellepärast. Politsist lahti saan, siis siin kaart on tegelikult erinevaid missioone täis ja võid valida täpselt selles järjekorras, mida sa teed ja kuidas sa teed. Praegu üks tegelane paistab olevat siuke tagasi aeta või bounty on talle peale panda. Saaks seda tappa. Rääkides nüüd tulistamises selles mängus, eriti mis puhutab multiplayer, siis minul see üldse ei meeldi. Relvadel ei ole üldse mingisugust siukest massi taga, võtan korda seda muusika maha, muidu YouTube läheb piirek kurjaks. Relvadel ei ole nagu siukest massi taga, ei ole seda relvatunnetust, sama hästi võiksid see lasta pastakas seevi mulle ja vastased kukuvad. Lisaks on see tulistamine ehitatud, üles ehitatud veidralt, tulen korra autost välja näitan. Saab võtta relva kätte loomulikult selle, mida parasugu vaja võtta on. Saad sihtida. Tekib siuke punkt, saad sisse zoomid, tekib punkt, aga lastes siis primaaliga tekib ka see punkt. Ehk siis ma tahaksin niimoodi, et see, noh, ütleme, single playeris võiks, või tavaliselt lastes vasaku klaffiga, võiks olla niimoodi, et sul seda sihtimiseks seda märki üldse ei teki. See teeks nagu sellise relva palgele tõstmisele, tekitaks ka mingisuguse mõtte, aga noh, seda siin paistab selliselt lahendatud ei ole ja minu mõelest on see väga, väga nõrk. Tärni on taga, vasti saan surma, sellepärast mulle seda vaja ei ole. Mis võiks siis selle mängu multiplayeri kokkuvõtteks öelda? Kokkuvõtteks võiks öelda seda, et püütakse multiplayeriga teha kõike, aga ühtegi asja ei suudeta teha väga heal tasemel. Ehk siis, sul on autod, autode käitumine ei ole väga hea, Lester rallista mulle praegu, politsid sabas, ma ei viitsi suga rääkida. Püütakse teha mingisugused reisse, reisid ei toimi päris nii hästi kui tahab, püütakse teha deathmatch ja deathmatch on suhteliselt igav, tulistamine ei ole väga hea, aga nagu ma eelnevalt ütlesin, see on minu isiklik arvamus, et usun, et päris paljudele ta meeldib, jah, see vabadus ringi liikuda on mõnus ja see, et sa saad oma karakterit ehitada ja autosid tuulida, see on lahe, aga minu jaoks tundub see multiplayer üsna selline tühi, üsna mõtetu ja iga asi, mida see mäng siis pakub, mida sa Lester tahad? Ei, ma ei räägi peale. Et kui aus olla, jah, et kui ma tahan rallit sõita, sõidan ma selles rallimängus, kui ma tahan shooterit mängida, võtan ma mingi shooteri, et jah, ainuke asi, milleks see mängu peal on hea, on lollitamiseks. Noh, suure ära. Nüüd oleme korraliku relva ka. Noh, sõber, tõb on nüüd. Oh, no nii, sain appi siia surma. Okei, aga... See on põhimõtteliselt ka kõik, mis ma selle mängu kohta öelda tahan. Ma kindlasti mängin seda veel, kindlasti ootan teid ka liituma, kindlasti ma striimin seda mängu veel, aga kokkuvõtteks võiksin siis öelda nii palju, et multiplayer, nagu öeldud, on minu jaoks pettumus, kui singleplayeri kohta ütlesin, et tegu on siis meepotiga, kus on paar tõrvatilt ka siis multiplayer tänase päeva seisuga on selline mäng, kus on tõrvapot, kus on mõned meetilgad sees. Nii, väga stiilne. Ja kui nüüd mängu üldiselt ise loomustada ja siis soovitada või mitte soovitada, siis ükskõik, kas sa mängid siis... Või tähendab, kui sa tahad mängida kas või ainult multi- või single playerit, siis single player on väga super. Ja see mäng tasub oma hinda ja tasub ostmist kas või ainult single playeri pärast. Ja kui te tahate mängida multiplayerit ja kui te otsite midagi tõsist ja midagi sellist, mis oleks siis
seotud kas või mingi shooter, tahate mängida shooterit, mängige mõnda muud shooterit, tahate lihtsalt ringi sõita, lollit, arendada oma karakterit, selleks on see mäng okei. Aga ma ei tea, multiplayeri pärast seda mängu küll soovitada ei julgeks. Põhimõtteliselt kõik, mis ma teile tahtsin täna rääkida, et nagu öeldud, twitch.tv/toots näitab seda mängu veel, kui tahate, siis tulge vaatama, kui ei taha, siis mängige ise või ärge mängige teie otsus. Tänan teid vaatamast, Toodz olin, Toodz olen ja varsti jälle.